Khaya. Kenzakalani kuhle? Usho ukuthini? Oh, like ngicabanga ukuthi mina nawe sibi same page. Kenzakalani manje? No, siwe same page vele. Kuhle manje, why ungathi upset manje? Huh? I mean, sonke sikhathele lento ka-Declare. Mara kumele kube nomuntu ozomisa u-Declare. Khaya, kuningi okwenzekayo empilweni yami khona manje, so ngifuna ukuyenza sure ukuthi ngifocuse kwincwadi zami zesikolo. So kahle ithawula nje kanjalo kuhle. Huh? Iyayeka yonke lento sicalile. Angilahleli ithawula, okay? I mean, khona abantu abaningi abakusupportayo. Mara asikuhle, ngidinga wena, ngeke ngikhona ukuyenza lento ngaphandle kwakho, ngiyacela kuhle. Kungamele ngifocuse kwincwadi zami zesikolo. Kodwa